Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы атендерқәа ириааиз ауааԥсыра рнаплакқәа русура шеиҿкаау гәарҭон. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор хадас деиҭалхуп Арда Ашәба. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аус ауеижьҭеи 10 шықәса ҵит. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Урыстәыла ахаҭарнакс иҟаз Алексеи Двинянин имаҵзураҟынтәи ихы дақәиҭитәит. Алексеи Двинянин ҳтәылахь Урыстәыла ахаҭарнакс даашьҭын 2018 шықәса хәажәкырамза 30 рзы. Уи аҭыԥ аҿы диԥсахит Семион Григориев. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмза 15 рзы Алексеи Двинянин Аԥсны иусура хыркәшаны Москваҟа дхынҳәит. Уажәазы Аԥсны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ аамҭала инапынҵақәа наигӡоит Максим Литвинов. Ҳтәыла мҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Хықәкыла иазааҭгылеит амҩадуқәа рырлашареи иахәҭоу адыргақәа рышьақәыргылареи, иара убас амҩатә машәырқәа реиҵатәреи аиҭашьақәыргыларатә усурақәеи амҩа аҿықә арыцқьарақәеи ртәы. Аԥыза-министр аекономика министрра иадиҵеит иҟоу апроблемақәа хәҭа-хәҭала рыӡбаразы ажәалагалақәа ҟаҵазарц. Аилатәара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, Аԥснымҩа адиректор хада Михаил Лагәуа, амҩатә фонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Витали Ҵәыџьба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Урыстәыла атәылауаҩра ирмарианы аиуразы аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩхо. Аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи атәылауаа ирмариоу аформала Урыстәыла атәылауаҩра аиуразы арзаҳал аҩра рылшоит. Урыстәыла атәылауаҩрахь рыдкылара ҳәаақәҵахоит Урыстәыла Ахада Владимир Путин иӡбамҭала. Аиқәшаҳаҭра анапы аҵарыҩуеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа 2021 шықәса аҳәаақәа ирҭагӡаны атендерқәа рҿы аиааира згаз ауааԥсыра ирзыҟаҵан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара. Иахьазы урҭ рнаплакқәа русура шеиҿкаауеи ирымоу аихьӡарақәеи ртәы рбарц азы ақыҭанхамҩа аминистрра аинспекциа ахаҭарнакцәа Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа ирҭааит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аинспекциа аусура хацнаркит Пицунда араион Алаҳаӡы ақыҭа ала. Араҟа шықәсқәак ҵуеит ацитрус ааӡарҭа асовхоз «Аԥсны» қьырала Артиом Мықәба ирҭеижьҭеи. Иара 600 шьаҭа инарзынаԥшуа амандарина ҵлақәа иааӡоит. Артиом Мықәба ақыҭанхамҩа аҿиаразы апроект ыҟоуп ҳәа аниаҳа, иаразнак уи иҽалаирхәеит, аиааирагьы игеит. Аҳәынҭқарра аганахьала иара хәыда-ԥсада 500 шьаҭа уншиу ҳәа изышьҭоу амандарина изаархәеит. Дара анеиҭарҳа ашьҭахь ибзианы иаднакылеит, ҩышықәса рышьҭахь аҽаҩрагьы рнаҭараны иҟоуп. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа Лӡаа ақыҭа иаҭааит. Араҟа Жьиаа рҭаацәара ҩышықәса ҵуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала рхатә ус еиҿыркааижьҭеи. Дара иҷыдоу амаругақәа рхы иархәан еиуеиԥшым ашәыр хкқәа дырҩоит. Мызкы иалагӡан 200 кьыла инарзынаԥшуа ашәыр рҩа ҟарҵоит. Араҟа аус зуа ауааԥсыра ирҳәоит ари анаплакы дара рзы ишыманшәалоу, ақыҭа иалҵны аусура ҳәа ишымцо. Асааҭ 10 рзы ҳаиуеит, асааҭ 6 рҿынӡа ус ҳуеит. Иҳарҩуеит, иаҳххоит, киви ҟаҳҵоит, аҵәа ҟаҳҵоит, абанан ҟаҳҵоит, амандарин, алимон. Имариоу ҳагьыҟаӡам, аха нас аусура ибзиоуп аусура. Ҳтәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны, хәҭа-хәҭала ацхыраара зырҭахьоу анхаҩцәа маҷым. Рнапы злаку аус хкқәагьы еиуеиԥшым. Аӡәы ашәыр иааӡоит, даҽаӡәы ашьамаҟа, егьырҭ ауҭраҭых уҳәа. Ақыҭанхамҩа аҿиараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам ахырхарҭақәа зегьы рнапы алакуп. Убас ааигәа арахә ааӡаразы атендер иаиааит 17 ҭаацәара. Дара зегьы хәҭа-хәҭала иззыԥшыз ашьамаҟа аҳәаанырцәынтәи ирзааган. Иаанхазгьы иаарласны иааргараны иҟоуп. Ашьамаҟа рҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц азы аминистрра ахаҭарнакцәа аҭааит Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭа. Аграр ҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп, ирыӡбеит иҿыцу ашьамаҟа ажәла ркырц. Иахьа урҭ рааӡара иаҿуп, рҭагылазаашьагьы бзиоуп. Дара хәык ыҟан, нас аҳәа рхәыҷқәа хԥа, ацә, и нас ажәцәа. Ажәцәа ҳа макьана ус ицәтәны гьыны иҟаӡам, аха иара апорода бзиоуп, идууп. Нас ибзиақәоуп. акрырфоит, ргәы бзиоуп, акрыруҭар изаманоуп. Ус акы ахаҳҳәаауагьы уи иаабаӡом. Ҳара ара мацара акәӡам, аҩдагьы ҳамоуп абаза. Нас апорода ҳарҿыцыр ҳҭаххеит, акырҵоит иҳамеижьҭеи азыҳәан, хәыҷык иассахеит, егьит азыҳәан апорода ҳарҿыцыр ҳҭахын азыҳәан, иаҳгеит. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр рхаҭарнакцәа ҭааит Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы зыргылара иаҿу аԥсыӡ ааӡарҭа. Аԥшәма аргыларатә усурақәа ихатәы мчқәа рыла даҿуп, аусурақәагьы хыркәшарахь инеиуеит. Аԥсыӡ ажәла аахәареи урҭ ирҿарҵои азы атендер даиааин аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭеит. Миллионк аԥара убри ала иааирхәеит, имоуп иахьа абра иҭарҵо аԥсыӡ хәыҷқәа, амальки ҳәа узышьҭоу, абарҭ ирфо, уигьы абра иҟоуп иаахәаны, абра уажә дызҿу аусқәа, абри аӡы аагара, анагара, ана атрансформатор иргылеит, лахь игылоуп, ижәбоит, Урыстәылантәи атрансформатор, уантәи ацәаҳәақәа ааганы, астолб ргыланы, абрахь алашарагьы аагараны дыҟоуп, убри зегьы анаҟаиҵо, иара ааганы иҭаиҵоит аԥсыӡ, нас далагоит абри аԥсыӡ арҿиара, алҵшәагьы бзиа иалҵроуп, ауаагьы иҵегь ара ихала дҟалаӡом, ара изуа, ихылаԥшуа, урҭгьы аусура аҭыԥ роуеит. Иара убасгьы Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы зааӡара иаҿу арахә рҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц азы аинспекциа ахаҭарнакцәа ҭааит. Аԥшәмацәа ирҳәоит зегьы шыманшәало, ирзаагаз ашьамаҟа аҭыԥ ишашьцылаз. Нури Гәлиа иҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп, дара Лыхны ақыҭаҿы инхоит. Ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥнагаз атендер аҿы аиааира рган, ирзааргеит ажәқәа ҩба. Аԥшәма иҳәоит, зыжәла бзиоу ашьамаҟа аҭыԥантәи ирылазар шыбзиоу. 16-ҟа хы аасхәахьеит, егьыс ирхылҵыз, инархылҵыз хысықәса ҵуеит саҿижьҭеи, абыржәы ԥшьысықәсоуп ари ашықәс ҳазҭалаз. Апорода бзиахоит ҳауп, нас, изҳадҳкыла. Апорода бзиоуп рҳәеит, игәаҳҭахьеит, раҳа ҳҟны иаднакылоуп рҳәеит. 60 гектар инарзынаԥшуа ахәырма еиҭаҳан ирымоуп Дәрыԥшь ақыҭаҿы инхо Арӡынаа рҭаацәара. Дара 200 шьаҭа инарзынаԥшуа ахәырма рааӡоит. Аҳәынҭқарра ацхыраара рнаҭеит аҵиаақәеи абаҳча злахыркаауеи раахәараҿы. Иахьӡуп асорт Красный бриллиант, ари Аԥсны, нас, иҿыцу ҳәа уҳәаратәы иалшоит асортуп, даараӡа ибзиоуп ҳәа, нас, ус гәаанагара ыҟоуп, убри азын абра абри аҩыза асорт алхны еилаҳҵеит. Ари аусурақәа зегьы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иҳацхрааны абри зегьы мҩаԥаҳгеит. Еизакны абри апроект 200 нызқь иреиҳаны аԥарақәа рӡеит. Даур Ҳалуашь дынхоит Дәрыԥшь ақыҭан. Иара ашәыр арҩаразы ацех аргылара иҽазикит. Атендер даиааин, ақыҭанхамҩа аминистрра уи аргыларазы афинанстә цхыраара инаҭеит. Ҩба-хԥа шықәса ҵуеит аргылара ҳалагеижьҭеи, иара зҳаргылаз аҩыҟаҵара азакәын ԥхьан аӡәгьы. Аха аҩыҟаҵара иаҭаху рацәоуп, акәамаҵама рацәоуп азаҳа. Иахьа уажәраанӡа иҟоуҵо жәбоит, аремонт ҟаҳҵеит, оборудование ахәшәаны иҟоуп. Ашәыр, Дәрыԥшь, Гәдоуҭа араион ахәырма амацара 5-ҟа нызқь тонн ҟалоит, иара ахәырма адагьы ашәырқәа иурҩалак зегь ҟалоит. Нас ҭыԥгьы ҟалап, аус зуагьы ҟалап, 10-ҩык рҟынӡа аус руратәы иҟалоит, убас ҳгәыӷуеит. Убжьы аремонт иҟаҵо миллионки бжаки ақәырӡом. Оборудование, амаругақәа ртәгьы уигьы миллионки бжаки, зегьы 3 миллионк акы нарыцны аԥара азоужьуп абри апроект. Иара убасгьы Дәрыԥшь ақыҭаҿы ирааӡоит Чандлер ҳәа изышьҭоу арасахкы. Иара мызқәак роуп иҵуа адгьыл иҵарҵеижьҭеи. 500 шьаҭа ыҟоуп. Апроект ахаҭа ахәԥса артәеит 300 нызқь инареиҳаны. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа ирҳәоит аԥхьаҟагьы ақыҭауаа рыцхырааразы апроектқәа ишрыдҵахо, ирбаз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Иҟаҵоуп, аанда хкаауп, еиҭаҳауп, ашәырқәа еиҭаҳауп, ҳахьаҟаз иаҳбаз аҿы ибзианы иҟоуп. Ҳара иҵегьы ҳахәаԥшит абри ақыҭанхамҩа иааганы иршаз арахә, иахьа уахәаԥшуазар, рҽеибырҭеит, ибзианы иҟоуп, ахкаара рымоуп, иахьҭаку аҭыԥқәа ҳрыхәаԥшит, ибзиоуп. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи аклассикатә университет аҟны апедагогикатә ҵарадырра, абас ахьӡуп Москва имҩаԥысуа актәи Урыстәыла зегьтәи афорум. Уи иалахәуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа анапхгара зиҭо аделегациа. Афорум мҩаԥысуеит хәажәкырамза 17-18 рзы. Уи хықәкыс иамоуп Урыстәылеи СНГ атәылақәа рҟны апедагогикатә ҵарадырра арҿиара, ахырхарҭа хадақәа рылацәажәара, аклассикатә университетқәа реилазаара аҟны уи аҭыԥ иааннакыло ароли, акадрқәа реиҵааӡара асистема ашьақәыргылара, апрактикатә проблема хадақәеи аинновациатә тенденциақәеи. Аԥснытәи аделегациа иалахәуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра араионтә ҟәшақәа рхадацәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор хадас деиҭалхуп Арда Ашәба. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа реиҳабацәа алырхуеит хәышықәса ҿҳәарас ирыҭаны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны акыр зҵазкуа аҭҵааратә усҳәарҭаны иҟоуп. Хәышықәса ари аинститут напхгара азиуан Арда Ашәба. Иара иқәгылараҿы зегь раԥхьа иргылон, игәалаиршәеит ари аамҭа аҩныҵҟа зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаа. Абар, хәышықәса ҵит, Аԥсуа институт анапхгара иамаз аҿҳәара нҵәеит, аҿыц напхгара алхтәуп. Убри аус аӡбара, аус алацәажәара ҳалагаанӡа, 2017 шықәса инаркны ҳаԥсуа ҵарауаа хатәрақәа иҳаԥхаз, ааигәа иҳаԥхаз Цера Смаил-иԥҳа Габниа, Џьонуа Борис Гьаргь-иԥа, Касланӡиа Владимир Арушьан-иԥа, Ԥачулиа Валиком Џьыҭ-иԥа, Чкадуа Лидиа Платон-иԥҳа, Аҩӡба Владимир Џьамал-иԥа, Салаҟаиа Шоҭа Хьыҷ-иԥа, Агрба Владимир Бабахь-иԥа, Малиа Елена Михаил-иԥҳа, Ачықәба Ҭемураз Али-иԥа, Кәыпраа Арвелод Ерасҭ-иԥа, убырҭ ргәалашәара азыҳәа хә-минуҭк ҿымҭрала ҳархаҵгылап. Иҭабуп. Анаҩс аизара мҩаԥылгон Лили Ҳагԥҳа. Лара илҳәеит академикцәеи адокторцәеи апрофессорцәеи заа ирҩыз ашәҟәы аҿы аҳәара шыҟарҵаз, Арда Ашәба ҳаԥхьаҟагьы директорс дааныжьтәуп ҳәа агәаанагара шрымоу. Иахьа иҳамоу аус даара аҭакԥхықәра ацуп. Убри ус шакәыз ҳдырын ҳара, ҳаицәажәан, шәара ижәдыруазар, шәаԥхьазар ҟалап. Аханатәгьы аусура шеиҿкааз ҳазхәыцын, ҳмаҷҩымкәа, ҳрацәаҩны, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, Мушьни Тариа-иԥа, Олег Хәыхәыт-иԥа, сара, Владимир Занҭариа, нас ҳара ҳбызшәа ҟәшаҿы штатк абжа збаны аус зуа Зина Габниаԥҳа, абарҭ ҳаҩит, абас ҳгәы ишаанаго ҳәа. Избанзар, ҳара иусушьа ҳбон, акы игхаргьы, иҽырԥагьаны зегь сара издыруеит, шәара акы сазҳәо ҳәа аӡәы иаҳаҭыр имбо акәымкәа, хадаратәла, уи акык-ҩбак аиужьрақәа имамкәа, уи змам уаҩ дыҟам, аха хадаратәла аус иазеиӷьуп ҳәа, ихатә ус акәымкәа, абри зегьы ирзеиԥшу аус дашьҭаны, ажәакала ҳҳәозар, игәра злаҳгоз аҭагылазаашьақәа рацәаны иҟалеит. Аизара иалахәыз аҵарауаа анаҩс даҽа кандидатурак анықәдмыргыла, аинститут аҟны хәышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥгаз аҭҵаарадырратә усурақәа дрылацәажәеит Арда Ашәба. Хәышықәса аӡәы изын, иаҳҳәап, ҿырҳасымҭак еиԥшуп, аха ҽаӡәы изын ауадаҩрақәа ацуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа хәышықәса иаҳҳәо аҿы уанӡатәи ҳусура маҷк иҵегьы еиӷьзар ҳҭахын, аха ҳусура иҵегьы иаԥырхагахақәаз ҟалеит адунеи зегь зымҽхазкыз аҿкы ачымазара. Убри аҿкы ачымазара шыҟазгьы, хәышықәса иалагӡаны есышықәса Аԥсуа ҭҵаара институт имҩаԥнагаз саналшәхыз аҽнеиԥш, иахьагьы исҳәар сылшоит, хықәкы хадас исымаз, аҵарауаа ахатәрақәа, Аԥсуа институт ахьӡ шьҭызхыз, Аԥсуа институт иалшаратә иҟоу, аиашьара зыбжьоу, убырҭқәа ҳнапы неимаданы иҵегьы ҳҭоурых, ҳбызшәа, ҳкультура аихаҳара, уи аҟын иаҭахын аиқәшаҳаҭрақәа, уи аҟын иаҭахын афинанстә цхыраара, убырҭқәа зегьы иҳалшаз аҟынтәи шықәсы-шықәсыла салагоит. Имаҷӡам хәышықәса ирылагӡаны аинститут аҵарауаа имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә усурақәа. Аинститут аҟны изныкымкәа иҭрыжьхьан аҭоурыхи абызшәеи археологиеи уҳәа ирызкыз ашәҟәқәа. Арда Ашәба аинститут адиректорс даҽа хәышықәса иааныжьра иақәшаҳаҭхеит иқәгыланы ицәажәоз аҵарауаа. Анаҩс аҵарауаа рыбжьара имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректорс деиҭалхын Арда Ашәба. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра мза 17 рзы 10 шықәса ҵит Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аус ауеижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥгоу аусурақәа, насгьы аԥхьаҟа иазгәаҭоу дазааҭгылеит Хьыбла Мҷыԥҳа. Аԥсуа-абаза адиаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо атәылақәа ируакуп Германиа. 2012 шықәса рзы уаҟа аусура иалагеит Аԥсны ахаҭарнакра. Иара ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапаҵаҟа иҟоуп. Ҳӡыргаразын, ҳҿахәы Европа рызнагаразын, ари ҳәара аҭахӡам, азхаҵара ахьҳамам иаҳагьы иаҭахуп ҳара ҳаӡбахә аҳәара, ҳцәыргара, ҳажәлар иахьатәи рыгәҭыхақәа, иактуалтәу азҵаарақәа рызнагара, аимадара, убри инаваргыланы исҳәар сылшоит, адиаспореи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәара. Абарҭ аусқәа рҟны ҳнапы алакуп иахьынӡаҳалшо абарҭ ашықәсқәа. Ари аусура хацҳаркит ҳара имҩаԥаагаз Брюссель, Европа апарламент аҟны Аԥсны амш ала. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аус ауеижьҭеи ауснагӡатәқәа жәпакы еиҿнакаахьеит. Ҳара имҩаԥаагахьеит ақалақь Гамбург Аԥсны амш ацәыргақәҵақәа, апрезентациақәа, аконференциақәа, иара убас ҳара ҳрылахәуп егьырҭ еицырдыруа афирмақәа, ма жәларбжьаратәи аконгрессқәа рҟны Аԥсны презентациақәа ҟаҵаны. Абри даара традициа бзианы иҳамоуп. Еиқәусыԥхьаӡар сылшоит абас еиԥш еицырдыруа афирма Иагуар, асааҭқәа ҭзыжьуа ажәытәӡатәи амануфактура Асканиа, иара убас еицырдыруа абестселлерқәа, ашәҟәқәа рцәыргақәҵақәа, рпрезентациақәа рҟны иара убра Аԥсны ааглыхратә продукциа цәырганы, Аԥсны аӡбахә раҳәаны, афильмқәа дырбаны, алекциақәа ҳрыԥхьаны, абас еиԥш иҟоу мҩаԥаагахьеит. Ахаҭарнакра ахықәкы хадақәа ируакуп ҳдиаспора рыбжьара аимадара арӷәӷәара, уи ахырхарҭа ала иара имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥнагоит. Ҳдиаспора ара ирацәоуп, Европа атәылақәа рҟны ишаны иаланхоит, егьырҭ атәылақәа зегь реиԥш, убриоуп уадаҩрас иҳамоу. Зегь раԥхьаӡа иргыланы еизакны иахьыҟам, Германиа мацара акәымкәа, егьырҭ атәылақәа рахьгьы ҳаимадоуп. Германиа ҳаҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп структурала, аха территориала ҳанахәаԥшуа, ажәакала, ҳара мраҭашәаратәи Европа уаҳа иҳамаӡам ахаҭарнакра. Уи азыҳәаны даара ҵакы ӷәӷәа амоуп. Ҳдиаспора русура, дареи ҳареи ҳусеицура аҟынгьы иҳазшаӡом. Иаҳҳәап, Франциа иаланхо, Голландиа иаланхо, Бельгиа иаланхо ҳауаажәлар, урҭгьы ҳаргьы ҳәарада ҳаимадоуп. Иазгәаҭатәуп ари аиҿкаара аусура анагӡараҿы аԥынгылақәагьы шцәырҵуа. Ҳара ҳусураҿы, ҳәарас иаҭахузеи, аԥынгылақәа рацәаны иҳамоуп. Аполитика аганахьала абас даараӡа иҩаӡароуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо, даараӡа ҳзеигәырӷьо хҭыск ианымҩаԥаагалак, есқьынагьы иаауеит ҳара ҳахь реакциа. Уи ашьҭахь зныкымкәан иҟалахьеит, убри азын ари аусура, ажәакала иаҳҳәозар, аспецифика амоуп. Аспецифика амоуп, агәаҽанызара аҭахуп, иаразнакала иаартны ҳгәы иҭоу зегьы-зегьы цәырганы заанаҵ иаҳҳәаӡом, иаҳнарҵахьеит аԥышәа. Хьыбла Амҷԥҳа иазгәалҭеит ассимилиациагьы ауадаҩрақәа шцәырнаго. Даҽа ԥықәсларакгьы ҳамоуп, уадаҩрак, есымша ҳара иаабоит ассимилиациа ароль даараӡа ишыҳараку, ассимилиациа даара ишыӷәӷәоу, ари адиаспора аҩбатәи ацәқәырԥа ҳҳәап, раԥхьа Ҭырқәтәыла ицаз, нас Ҭырқәтәылантәи арахь иааз, убарҭ рнационалтә хдырра мырӡӡакәа, иахьа уажәраанӡа акультуратә центрқәа еиҿкааны, агәыԥқәа еиҿкааны абызшәа ҵо, абас иахьыҟоу даара ҳаигәырӷьоит, иаабоит абызшәа апроблема даара ишыӷәӷәоу, Убри азын иҵегьы иҳарӷәӷәароуп абри ҳусура ҳәа ҳаԥхьаӡоит хаҭала ҳаргьы, егьырҭ ахаҭарнакрақәагьы ҳара есқьынагьы ҳаимадоуп, Ҭырқәтәылатәигьы ҳаргьы. Иара убас Хьыбла Амҷԥҳа Германиа алекциақәа дрыԥхьоит. Хаҭала исылсыршахьеит Германиа ауниверситетқәа рызныкымкәа ааԥхьара сырҭахьеит Аԥсны ишиашоу аполитикатә ҭагылазаашьа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рганахьала астудентцәа сырзаԥхьахьеит ирацәаны. Убарҭ ирылоуп еицырдыруа зхы иақәиҭу Берлинтәи ауниверситет. Насгьы Леибниц ихьӡ зху аҵарадырратә институт аԥсуа бызшәа иазкны апрезентациақәа рыҟаҵара, Аԥсны иалҵхьоу еицырдыруа, иаҳҳәап, Фазиль Искандер изкны алекциақәа срыԥхьахьеит Германиа. Убас ҳара даара ҳалаҽхәоит Берлин идыргылаз, ҿыц еиҭашьақәдыргылаз ахан, Гумбольдт форум захьӡу аҟны ҳара ҳматериалқәа, аудио, видео материалқәа, есқьынагьы атуристцәа ирбо, ираҳауа убра абызшәатә хәҭа, абызшәатә цәыргақәҵа аҿы иахьалоу. Убри инаваргыланы ҳара ҳалоуп Берлин цәажәоит захьӡу апроект. Уаҟа иарбоуп Аԥсны хазы, аԥсцәышәала авидеоқәа ҭоуп интерактивтә картаҿы. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аԥхьаҟагьы агәҭакқәа рымоуп, убарҭқәа дырзааҭгылеит Хьыбла Амҷԥҳа. Аԥсни адиаспореи рыбжьара ацҳақәа рацәаны ибжьаҵатәуп, ҳаԥсҭазаара иалархәлатәуп иҵегьы. Абри азын иааиуа ашықәсқәа рзын ҳусура абри хаҭала иҵегьы ҳазҿлымҳахап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Убри азын ааԥхьара сырҭеит адиаспора ахаҭарнакцәа иаҳа иактивқәоу, дара рцентрқәа рҟны қалақьцыԥхьаӡа алекциақәа рыԥхьаразын. Иара убас ҳгәы иҭоуп аконференциақәа, онлайн-конференциақәа рымҩаԥгара. Иҟалаз аҵыхәтәантәи ахҭысқәа маҷк ҳааныркылеит, аха ҳәарада иацаҳҵоит. Хьыбла Амҷԥҳа иара убас арҿиара лнапы алакуп, композиторк иаҳасабала илылоу абаҩхатәра ахә ҳаракны иршьоит. Лыԥсҭазаара амузыкатә дунеи иазылгоит. 2017 шықәса раахыс далахәуп акомпозиторцәа реидгыла аилазаара ФРГ. 2010 шықәсазы илоуит зегь иреиӷьу акомпозитор ҳәа ахьӡ. Иазкын еиҿылкаахьоу амузыка ашәақәа ааба. 2017 шықәса раахыс срыдыркылеит Германиа акомпозиторцәа реидгыла. Ари даараӡа ҭакԥхықәра дууп, аус зуеит уи аганахьалагьы, изласылшо ала. Сара сыԥсҭазаараҿы ари есқьынагьы аҭыԥ ааннакылон хазы, убри уажәыгьы убас иацысҵоит, изласылшо ала, ицәырызгоит ара Германиагьы, егьырҭ атәылақәа рҟынгьы сыԥҵамҭақәа цәырыргахьеит, ирҳәахьеит, автортә хәылԥазқәа мҩаԥыргахьеит арагьы, ари аганахьалагьы маҷк аус зуеит. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аринахысгьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра мза 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит агәыҳалалратә концерт. Уи азкхоит Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа адгылара аҭара. Акциа амҩаԥгаразы Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит. Иара убасгьы акциа азкхоит Ҟрымтәи ареспубликеи ақалақь Севастополи Урыстәылатәи Афедерациа алаларазы анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра 8 шықәса ахыҵра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахо агәыҳалалратә концерт иалахәхоит аԥсуа шәаҳәаҩцәеи Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Ольга Кормухинеи. Аконцерт иалагоит 14 сааҭ рзы. Аҟәа амҩадуқәа реиҭашьақәыргыларазы Гәлиа амҩаҿы игылоу аҵла ду ахҵәара ақәшәоит. Уи амашьынақәа ахьымҩасуа иахьангылоу аҵыхәала. Уаанӡа амҩа ҽеила иҟаҵамызт аҵла, инавс-аавсуан, аха акаҭран анықәдырҭәалак, аҵла амашьына аҿаԥхьаҵәҟьа иаацәырҵуеит. Аекологцәа рганахьала аҵла ахҵәаразы амзыз ыҟам, аха ара иалхтәуп иаҳа ихадароу ауаҩы иԥсҭазаара аиқәырхара, мамзаргьы ҵлак ԥҟаны уи ацынхәрас ҿыц аиҭаҳара. Амҩа иангылоу аҵла ашәарҭа арҿиоит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа, ауаажәларратә палата алахәыла Ҭемыр Ԥипиеи иареи аҵла ахҵәара мзызс иамоу иазкны ргәаанагара рҳәеит. Ҳарҭ аекологцәа, нас, аҵла ахҵәароуп, аҵла аиқәырхароуп хықәкыс иҳамоу. Аха убригьы аҵла аиқәырхара атәы анаҳҳәо, ауаҩы иԥырхага иҟазар, амашәыр алҵуа иҟазар, уи аҵла аиқәырхара ауӡом, уи ԥхатәуп хымԥада. Аха уажә ҳазхәаԥшуа абри аевкалипт аҵла даараӡа идууп, иԥшӡоуп, ихазыноуп. Ари аԥҟара унапгьы узышьҭыхуам, уаҩха узышьҭыхуам, абри сасны иԥысхоит ҳәа. Аха еиҿарԥшны уазхәыц, уҿаухар, амҩа ианылеит иара, уа егьи жәбарҭоуп, метрки бжаки рҟынӡа амҩа ианылеит. Амҩа ара амашьынақәа мныҟәара ауӡом, шәарҭадара алҵыр, алҵлоит хымԥада наҟ-наҟ. Убри аҟынтә ауаҩы иԥсҭазаара хымԥада еиӷьуп ҵлак аиқәырхара аасҭа. Убри аҟынтә ҳарҭ аекологцәа ус қәҵаны ишьҭыхны ҳалацәажәеит. Ԥсыхәа аманы иҟаз аиқәырхара ауазҭгьы еиқәҳархон, аха абарҭ исҳәақәаз инарзынаԥшны аҵла ԥаамҟарада ԥсыхәа амам. Абри аҵла амҩа агәҭа иангылоуп. Убри аҟынтә, нас, ишԥаӡбатәу, иҟаҵатәуи? Иаԥыргатәуп. Убри аҭыԥ аҿы, нас, даҽа ҵлак еиҭаҳатәуп, иахьахәҭоу аҭыԥ. Уи амашьынала иныҟәо мацара ракәӡам, ара иаҳбоит шьапыла, нас, иныҟәо ауаагьы ишырԥырхагоу. Убри аҟынтә арахь акоммуникациа ҿыц иҟарҵаз абра иааины аҵла иадгылеит, уажәшьҭа даҽа ганкахьы ҿыц аҟаҵара ауӡом, убри аҟынтә иаԥыргатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи аҿы ишыҟоу еиԥш, ҳа ҳҿгьы Аԥсынрагьы, нас, аӡәы ус дхәыцуеит, егьи даҽакала дхәыцуеит, аҵла аԥҟара аԥсуаа еснагь иаҳцәымӷын. Аԥсуаа аиҵааӡара, абна аиҵааӡара, аԥсабара ахьчара, убриоуп аԥсуаа аԥхьа иргыланы, нас, ииҭахыз, аха, нас, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа иара убри аҵла уажәы ҽыӡгас иҟаҵаны, ус акәымкәа, даҽакала, ацәажәарак, даҽа хәыцрак ҟалар, нас, са сшахәаԥшуала, уи иашаӡам. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 25 рымза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәабаа-асабаа леиуеит, уахынла 3, ҽынла 5 градуск иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.